Tienes mucho sueño, mamá. ¿Qué fue? Sigue durmiendo. Mamá, yo me voy. Yo no aguanto más. Pero no importa, yo me tengo las consecuencias, pero yo tengo que hablar con Selena y yo tengo que saber si ella llegó bien. Pero ¿por qué se va a ir tan rápido? Mire que del afán no queda sino el cansancio. Mamita. Oh, Dios.